Wari safugi maikaidagi akong sanba thoksomna tabiribasingbu taramna oksari. Hausik amuk laubirasi aibi Basanti Kangjamgi Karubi hairiba wari asigi manga subatangka. Handak ulakliba Karubigi matong asidi pura nongsa amagi satapni. Akiba panglaba magi saptra aduda manakta layriba mi mayamdu luina chenakre. Maduda lehoriba haibabu Sakhenbi amadi Tanya makhoi ani khakta ngaihore. Aduna Sakhenbisu mafam adudagi chenkhige tawi. Adubu Karubina khanghoudana masong phallaga Sakhenbida mamit khana yengtuna amuk ngangba hori. Matam aduda Sakhenbidu nahanwai achanbada phurubagidamag Karubina mangonda sungsillaktuna chikke tawkibadu khangning ningsinglai. Aduna chen gya haina tawrumba makhongtu chap leptuna Karubibu nungsi sana kawrai. Karu Sakhenbina mabu kawrakpaduda Karubidu amukka hena magi mamit anidu langtrik langkhalai. Adudagi Sakhenbi Tanyagi marumda masadu sat laisili. Aduga Tanyasu Karubibu tapna kaudun yengi. Adubu handag Tanyana Karubibu kaurakpa matam adudadi Karubidu magi sakpamdu khanghan hanjan kibugum tawi. Madu ubada Tanyadu ngasai makai Karubibu kidunu leirambadu khara pharaduna tapna hari. Karu ngasi aina uriba nangi saktam ase aidi hana mamangda amuktasu ukidri. Tasengna nangbu sahing chaba jiba ama haibado oirabra. Tanyagi wahangdu tabada Karubidu mangaktu tapna hairi. Madudagi hausikti khangnei Tanyana Karubi sauba phare haiba aduna tapna changsili. Sakhenbidi hausiksu Karubibu adum kiribani. Aduna Tanyabu sangsin kinu haiduna nason pikna khamlai. Adubu Tanyadi Karubigi manakta sangsinduna laimaida makhong adu tingthoklaga magi tampak aduda Karubibu ngathahalaga makhutuna Karubigi matu mon lauba aduda tapna nantharaga hari. Karu nang nan makai kadaida chalubage. Adumna Tanyana Karubibu tampakta ngathaduna lehelingai tanjaduda Sakhenbidu imungda khonglai thuna changkre. Aduga Karubidi Tanyagi wahang amattagi paukhum pidana tuminna ngathaduna leire. Tanyana amukka songlai. Karu da chandu udabu kuire ma kadaida lehobage. Handakti Karubisu maithongdu suklaga mangaktu thangkatlaga Tanyada yenglai. Adubo Tanyagi maithong adudi nungsuk nungjanadun leiramle. Madu ubada Karubidu yamna nungaitana Tanyada yenglaga mamit anidu chagup kuplaga lukthadunu leiri. Madugi matung Tanyana Karubibu magi hanagi kunpham aduda pusillaga kulhanduna lehele. Aduga Tanyasu imungda changkre. Madugi tanja aduda Karubi khanghoudana masadu laimaida khoro khotuna sorgadu thabet hondun leiri. Madudagi mikuk khara leiraga Karubigi masadagi karigumba ama paithok khibagum mami sami tawduna paithokre. Haibadi achanbagi thawai adu Karubida mikuk khara paisindun leirure. Madu amuk paithok khibani. Karubi masa phawba gyan tahauda masadu khangyang yangbagum tori. Aduna hausikta leifam khangda wana khanglambadu sor sangna hondori. Aduga hakam launa chalaga mamit anidu chagup kuplaga tuminna lukthaduna kunduna leikre. Asumna ngaihakki matung Tanyasu amuk thoglai. Aduga Karubigi manakta sangsinduna tapna hanglai. Karu nangbu chak lambro. Karubisu Tanyagi khonjel tabada masadu machi lengda
ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯨꯞꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯅꯤꯌꯥꯁꯨ ꯀꯥꯔꯨꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯋꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯕꯤꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯅ ꯕꯤꯠꯂꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯈꯥꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯤ ꯇꯥꯈꯤꯅꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯤꯔꯣꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯐꯣꯟꯗ ꯀꯟꯐꯔꯦꯟꯁ ꯄꯤꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯈꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯨꯝ ꯌꯨꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕꯗ ꯀꯝꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯈꯥꯕꯅ ꯁꯠ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯀꯥꯔꯨꯕꯤꯗꯨ ꯀꯦꯡꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯦꯡꯕꯅ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯤꯛꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏ ꯃꯤꯂꯥꯎꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯁꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯥꯔꯨꯕꯤꯗꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯍꯦꯛꯇꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯇꯩꯃ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯈꯥꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯃꯤꯂꯥꯎꯁꯨ ꯁꯠ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯏꯇꯩꯃ ꯁꯒꯦꯟꯕꯤꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯔꯨꯕꯤꯁꯦ ꯍꯥꯠꯀꯦꯔ ꯇꯨꯞꯀꯦꯔ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯀꯥꯔꯨꯕꯤ ꯍꯥꯠꯀꯅꯦꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯥꯔꯨꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯣ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯂꯨꯔꯤꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯔꯨꯕꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯀꯥꯎꯕꯒ ꯊꯤꯟꯕꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯐꯣꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯂꯣ ꯍꯦꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯅꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯨꯝꯃꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯐꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯕꯨꯗꯤ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ 마수 마땅 짜다나 미컵 통락두나 이싱 khawrangba phawrei ising khawrangni haiduna sat hektadi haugatpanade makhomdu tapna phibam semlaga hawgalai aduga kangkhaldu sat haidui matam aduda magi famang aduda musin muba migi mawng manba ama leptuna leiramle madu ubada kumardu masadu tu khyau chungkhiduna khangboy kariboi khonjel khara kalapna kanano mana adumna hangluba aduda hausikta musin muna leplamba migi mawng manba saktam adu khanghodana khangpik piksin khiduna matum haipet tasilurga amuk sat sangduraktuna huigi satamda onthokkhiduna kumargi hek mamangdagi chenkre matam aduda kumardu mamitu sangtik sangna yengduna lehore adugi hek matung kumar mamitu amuk uisiluraga amuk sat pangli mahakna tawribadu atay ginati magisi mangla taibang lahay ni yenglibani adubo taibang oiramle madudagi kumar kiba sum phawruktuna khanglaw lawri he hawjik sida leman mudu kanano tholo asumna haiduna mana lawba aduda magi nupi amadi masasing imungduda leiriba mipum khudingmak loina taraduna pakhatpaga loinana sensinari aduga kumargi masa paituna nomlaga hangi kaidawrage nangbo matam aduda su kumarna asumna hari nakhoi hosing mafam sidagi musin mubo hiyama senthokibdu ubra kumargi wahang adu tabada magi nupi duna kali mapurobi kumar si ngaure haina aduna sat hari kaino tori sibo hausibu kadai dagi hoino tabro gyanam tu tause kumar ti gyan tari banina sat hari karino aibu angaw tahalibra kumar gi matu aduda makhoi masel amaga koyeng na rai asumna numit adugi ahing adu kumar gi mamit ani du uisillo haiba yada hausik mana ukiba saktam adubu tasengna karubira
Mathanta wahang hanglingayda nongsu ngankre. Asumna nong hek nganbaga makoy mari adudi fonda pau loina phaunakre. Kumar na ngarang mangonda thokiba thodok adugi wari sulirami. Aduga somdana achanbana yum aduda hanjillaktaba aduda Taniyadi leifam khangdre. Nauna leisa mathot kajaraklibi Taniyagi thamoida ihan hanba nungsi yening chongsikhibasu achanbani. Aduna achanbana mafam khangdrabada Taniya matam pumbagi oina nungsuk nungjana dun leire. Saken bida achanbagi maramda hanglurabasu thawoi wawoi na tabidre. Maru oina saken bina tumin leisinba sida Taniya upay leitre. Karubi achanbagi kagi phamangduda masadu pura phamtharaga laimaida mangaktu thenglaga kundun leiri. Tanza aduda Taniya Karubigi chak puduna changlai aduga tapna kauri. Karubisu tapna yengkhalai. Taniya tapna phamtharaga chak tu amuk tapna thamlaga hari. Karu saksi saro. Matam aduda Karubisu amuk haugatuna chak tu manam sut namlaga machinduna haipet inthore. Taniya madu ubada sat hanglai. Karu kaidorage saksi sadrade. Taniyana adumna hek hangba loirakpada Karubidu mitlu anida pirang ihona table da leiriba achanbaga maga kaminaba photo adu yenglaga makhong anidu table adugi mapan oirapna sat thangatuna ngaklaga mangaktu thangatlaga maraiduna lamlaga photo duda sat le. Taniyasu hausikti bab tare. Karubina chak chadabagi maram khangle. Aduna tapna sangsilaga photo adu lauraga Karubigi manakta famlaga makuttuna photo aduda tapna nalaga hari. Karu aina matam pumbada ngairiba mahaksi aina mabu amuk uba phanglaroidra. Karubisu photo aduda yenglaga mapi taba haurakle. Taniyasu marol thoktaba Karubida wari saba leplamde. Maithong sukna pirang ihona amuk kasu hari. Karu aina mabu kayada nungsibage haiba nangdi khanglomgani. Nangdi matam pumnamakta maga loinabani. Aduga ngasina karigi ma yaudana natomta mafam asida leiriba. Taniyagi mataudu ubada Karubi amukka henna nungaitre. Aduna Taniyagi makuttuda mangaktu haifet inboy kariboy thenglaga kapkano haina thembagum tawri. Adubo Taniyadi henna kablai. Dachan nangdi yam phatik. Nangna aigi nungsibabu miraiduna loliba karigino. Ay nangbu yam nungsiye. Dachan ba nang lao. Matam aduda nason pikna Taniya bu kauri. Taniya amadi Karubi anisu kauri badu taraduna mamaidu sat leithore. Adubo kanasu leiramdre. Matam aduda Karubisu bau khongi. Aduga Taniyasu photo du jet pairaga fuk haugatuna akoiba adudi yenglaga kamnok tawna hari. Dasan ay sida laye. Nang kaida lege Dasan nang tholo. Kananasu paukhum amata piraktrabada Taniyadu khanglau laukhatuna mapi tap tana. Dasan nang aina kaubu khumlaroidra. Nangi thamoisi onthongna sukalidako. Dasan asumna Taniya kappa yaba kaple. Adumna tawringay aduda saghen bidu sat changlai. Aduga hari. Taniya kaidorage. Taniyasu ngayhaktang duda sangsar pumba kauba makai leirurabani. Adubo saghen bigi khonjal tabada mapidu sat taithoknaga kabli tawna. Mama karisu tawdiye. Dasando hausik sida laamiba.
Aduga Karubisu khonglamba adu chap lepkhre. Sakhenbi changlakpa aduda Taniagi wadu tabada Sakhenbidu swai lawi. Aduga kantharuba tawda hari. Karino nang haridubo sikraba mibu amuk kamaina hingduna mafam asida laktoino. Sakhenbigi wadu tabada Taniana sat hanglai. Mama dasanbu tasing sikrabane. Sakhenbisu Taniagi wahangdu tabada matanta kalai. Karino aina hairurisibo soiredana. Masi kanna wadu thaidoktuna hari. Yengmudo mamana haibadi nangi da chando haujik fawa halaktabasida kanana khangbano sirambasu yai haiduna sum haibani. Mama su khangde mahak sikhrbra natraga changlibra haibado. Asumna Sakhenbina Taniabu puduna thokre. Adudaki matam khara leiraga makhoi mari so haujikti masadu hanagumna pura kankhatne. Aduna amuk fakiba isai nongmatang oiribasu ngangi. Kainabu mayik mangbra haibadu hek matare. Fattabagi haunabi makhoi mari nongma numidang wairam amada lampak amagi machida pulap punduna yu tap taba makai thaksilaga wathi suba hori. Kumar na hari. Milaw itay Sakhenbi oida lairiba lesabi masado masag yam fajaine. Aidi ma ubada tingasi oro hekta Taiwani. Milaw na fajara kay dogdoino koi gi hairu su yarbloi. Nasak isak ne na tawri susu ngari teselaga haudong da charo haiduna thangjila pijara fawbada chabiu yaroi. Noibu misel gamta yengadrabo khabana. Yera kuidrasu masalo budi yai kaino. Sakki wadi hainar gumsi pura hero ni kaino. Kengbana. Yera noigi wadu tabi yadre. Madu hek tawrubada itay Sakhenbina ikoisi sa nga kaklaga hatpadawna hatki ga dawribani. Asan bagi wathoksi fawa loidingai sida atopa amagi manglan su mangliye. Ariyembada manglak naraga sinawa milaw na hai. Kaigino nakhoina itay Sakhenbisi asuk yam kirisibo mabulairo khabasu amuk hari. Adune itay Sakhenbidu mangakto haida haigalakadabu oiragana haigal aglibu mangakto pathadalaga loiredana. Kumarsu adu mangai sat hari. Adu oiragana ngasi hekta makhoida chalurasiro. Aduga leisabi machadu piyu haiba yadragana itay masu yauna lawge hairusi. Yodo tap tana ngaurabanina chap manai. Makhoi marina sanariba warida noina tawrisi lali haiduna chumthok pinaba kana su yaudre. Amana haiba hekta loirakpada amana tap oktuna waridu mari hekta samtharei. Asumna makhoi marina raga nungaina leiringaida khonjel amana nason pik na hairei. Wari loidribra. Khonjel adu tabada makhoi maridu sat yengthorei. Adubo kana su leibu ude. Aduna makhoi mari onsinduna hainarei. Hausi hairaidu hausikit konano. Milaw nangnara. Milaw su khonjel katu ifai phairaga kadaidagino famlibasi fawu chumna famma ngamdraba aina kariba haidorige. Hausikido ainate nakhoi ohumgi maraktagi ama oiramgani. Makhoi ohum adusu ainate nangni haiduna marai amuk yetnaba horei. Madugi tanja aduda amukasu akoiba aduda mina chenbagi dung lauba khongthang makhol tarei. Madu tabada makhoi maridu layeng ifai phairaduna thausadana lauhattuna cheirei. Kanano hoi swai sidam natradi lamjen jinbam leitrabadongna salwada kari thoina tawrino khunam jin haijilla adi namaga tu unido. Adumna makhoina hairibasu tariba dung launa chenbagi makhol adudi hena dum kansilai. Madudagi makhoi maridu yuga ngawfum khangdre.
aduna phuk phuk haugatnaduna akoibadu koyeng yenglai adubo kadumdanu khangdre tariba khonjel asi maikai hongduna chenbagum su tawri matam aduda makoi maridu amana amada sat sat yengnaduna mangaktu haiphet innaduna chatasi haibagi mawongda tawri adugi tanja aduda makoi mariki hek mamang dumaktada khanghodana musin mubo miyoi ama leptuna lerami kadumdagi laklibano haibasu khanghodre madu ubada makoi maridu nisaga loina hankre aduna sat hanglai kanano adubo lepliba miyoi adudi paukhum amata pirakhidre adudagi milaudu miyoi adugi manakta sat sangsinduna inge tawrbani adubo makoi gi mitmang adumaktadagi swai mangkre madu ubada makoi maridu tu chungkiba khangaude aduna mafam adudagi amuk chelai asumna mathong khangda chelakpana haujikti dukan amagi mamangda chop leptuna sorgatu thabet honduna sat sat phamthari ngai haktang adudadi makoisu pakhatna chelakpanina kana wali haiba khangbanati mikok kharagi tungda makoi masel amana amada amuk yengnarakpani adubo mitlauti yauramtre madudagi khabana sat hari milaudi kengbasu sat hari milaudi kumar su adu mangai makoi ahum khakta ngairabada kamdou sige haina amuk wata nari aduga somdana milaudu asukba mafam aduda mathanta koilau lauduna makoi ahum bu kauri khaba kengba kumar nakoi kaida lege aduga somdana makoi ahumdu dukan adugi machi oirapna phamlaga milaubu ngaihak ngaiduna yengkasi haina leiri tasengbagidi milaudi hausik makoina chelakpa aduda mana tung ithang thangkibani matam aduda magi lambi adu nakal amadu oina chenkibani maramdi ngasai makoina ukiba musin muba miyoi aduna mana chelakliba lambi haibadi kumar kengba amadi khaba makoi ahumna khara mamang oirapna chenkhatkiba adugi matung oirapna chelakpada milaugi hek mamangda sat thachinduna leirakkhibadagi mahaki lambi adu kangauna khiduna mahaksu mathong maram khangda lambi ama leiri haiduna chensin kibani adubo mahakna chensiliba mafam adudi masagi mongfam oijaragi haipaga chap manaki aduga nakal amadana milaudu amamba marak aduda uri wari mayamdu makutna thadatuna sum changsili matom taga ngairabanina kibana sulore adumna mana yamna kina tungmang yengduna sum chalambadagi khanghodana kauri milau kaurakliba khonjel adu tabada milaudi masadu swai laure aduna matung sat onthoptuna yenglei adubo mahakna hek yengkiba matamdadi karubidu maya ha karaga mamit anidu langtrik langlaga leptuna leramle wari sigi mathangi part amu ngai minasi